Partido mep ta den gobierno awor pa cinco aña y mi ta tribi bisa cinco añanan mas dificil den historia moderno di henter mundo. Sin embargo, den tur humildad, mi tin cu bisa cu nos gobierno, nos ministernan di mep ta haciendo un tremendo trabou. Manera nos a cabi scucha, a pesar di lama bruto, nos a logra mas cu 250 proyecto. Y nos ta bringando varios crisis pareu, e pandemia mundial di Covid, despues e crisis di inflacion causa p'e guera di Rusia na Ucraina. Pero mi ta garantisa cada un di bosonan cu mescos cu nos a enfrenta e crisis di e pandemia y nos a saca Aruba for di su gara, asina tambe nos lo enfrenta e crisis di inflacion y nos lo saca Aruba for di su gara tambe. Esey ta nos compromiso cu boso awe un biaha mas. Y con ciudadanonan nos no mester tin miedo, pasobra Aruba y nos partido mep a pasa den temponan peor. Y nos forsa semper tabata nos union. Si nos uni, nos ta mucho mas fuerte pa enfrenta tur e retonan, tur e obstaculonan y surpasa nan. Mi ta pidi boso, ban keda uní manera un gran famia pa sostené i pa apoyá otro, pasobra Aruba ta konta ku mep. Aruba ta konta ku abo, ami, ku nos tur. I pa mi usa e palabranan di nos amigu i kolega Adi Thijssen, ku ta weitando nos for di Hulanda, Tanten mep ta existi, Aruba ta salba! Mi coleganan parakinan y ami lo sigui traha sin cansa pa nos logra esaki. Pa crea cupo di empleo pa tur mama y tata di famia tin un trabou digno y pa brinda proteccion laboral. Pa yuda kada famia yega na su propio hogar, pa mehorá kalidat di kuido pa tur ku ta biba akinan na Aruba, mehorá kalidat di enseñansa i brinda mas posibilidat na nos hóbennan, pa un Aruba mas sigur i ku ta protehé esnan mas vulnerabel den nos komunidat, pa un finansa públiko sólido i duradero, pa un Aruba inová i próspero na unda tin balanse den desaroyo ku rèspèt pa nos medio ambiente. I lo no ta fásil, pasobra nos oponentenan ta birando kada dia mas desesperá. Nan ta mira ku mep ta sigui ta e partido di mas grandi i ni kiko nan purba nan no ta logra kibra ni mep ni baha gobièrnu. Poko poko nan ta realisando ku e gobièrnu aki ta stabil. Pero awe mi ke laga boso ku un palabra di aviso. Mas desesperá oponentenan bira, mas nan ta bai purba bruha tera. Nan desesperashon a pone nan pèrdè tur nocion di desensia i asta a recurí na bulgaridad i pornografia pa purba desacreditá nos. No cai den nan trampa. No laga nan molestiá bo. Ignorá nan. Laga nan. Poco poco nan mes ta caba cu nan mes. I nos ta bai bringa e tipo di politica baho akinan tambe. P'esei tambe, den último temponan, mirando kon baho nan ta ataká ami, mi koleganan, nan famianan, nos famianan, vários biaha mi a haya pregunta si lo mi kier sigui den un polítika tóksiko asina. Mi tin un solo kontesta riba e pregunta aki. Mi ta den polítika pasobra mi ta kombensí ku ta aki mi mester ta pa hasi kosnan grandi pa nos pais. I e sosten abrumador den último elekshon i boso konfiansa awe un biaha mas ta konfirmá esaki. I mi kier pa mi ròl den polítika ta esun di uni, esun di krea brùg, esun di yega na kompromiso pasobra. Mi ta mira kon siudadanonan di nos pais ta lanta tur mainta, bai traha duru pa hiba nos pais padilanti. I esei mi ke duna mi aporte den trese mas hende huntu, den fomentá mas kooperashon i mas union. Pasobra un pueblo uní hamas por ser vensí, ni pa oponentenan desesperá.